Halo dunsanak sadonyo, kini batamu baliak jo Nitin. Nan kini Nitin yo dikawani makan samo suami, yaitu namo kerennyo tu Maetek. Adolah minantu, namonyo Nengsi yo. Jadi, minantu yang taragak bana jo ikan panggang gitu. Pasti cubolah mambuek ikan panggang tu, nyo. Jadi kini di tampek Nitin yo lah ado ikan panggang. Ko namonyo ikan panggang gurami. Lapehlah taragak. Ko bantuak gadangnyo tadi sanak. Jadi di sampiang ikan gurami ko, di siko lah ado ikan bada lauik, ikan nila, ikan garapu, ayam panggang. Jadi, yang patah-patah salero, kamarilah. Baladonyo lamak. Lamak. Oh. Weh, yo lamak, Mak, lapeh taragak makan ikan baka ko mah. Itulah bakandak-kandaknyo amaknyo jan jauah. Nyo lai mintuo lai pandai masak di siko. Taragak-taragak jo. Kalau lapeh taragak sih kan. Ko namonyo makan bajamba sanak. Ko yang cucu yang pamaleh makan, tu tadi ya. Ko cucu yo. Indaknyo makan, indak makan. Akhirnyo tu mah. Suok lah ikan tu, lapeh taragak. Makanlah mati. Suok kadang-kadang. Oh, lol.